Gɔaa nɛr malä wëë kä yɛ ɛn dämandun yɛɛr, ci lɔcdä tɛɛth kä nɛɛrɛ yɛ. Kɛ cäŋ walɛ kɛ cäŋ luni cäŋ 16 kä pay 9 ruɔ̱n 2025 inɔnɔ. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lanɛ bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ ɛn dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈r, so cɛ ben ɛn tam ɛn ɛ live dee mɛn lɛ ci rɛ mi lɛ math, liɛpä bä ben. For some minute, let me open the lights so that cɛ gɔaa. La sorry, cɛ karaba la wä lɛp cɛ lɛ guiy la ŋa̱t cɛ ci camera cɛ lɛl gɔaa. Inɔ. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛɛth kɛ jɛn cäŋ cä lar yɛ mɔ, la cäŋ 16 kä pay 9 ruɔ̱n 2025 inɔnɔ. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö la ɛn bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ ɛn dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ba ko̱ tëëk mi bä bi lar yɛ mi kɛn kɔn clarify gɔaa. Kä ŋäc nɛy ti ŋuan ɛ bä. Ɛn ɛ walɛ la agenda ma mi nhiam go̱o̱r ɣöö bɛ com kɛ ɣöö bɛ nyuɔth gua̱a̱th kä ɣöö wut. Ɛŋu la lat wut kɛ mɔ? Kä lat nuɔɔrä kɛnɛ lat wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn wut lot ɛn ŋu ɛn definition ɛn ɣöö wut ɛn ɣöö dee ɛŋu lat kä ɛn ɣöö bi rɔ cɔl i̱ ji̱n wut ɛ ɣöö ti̱i̱di. Inɔnɔ. Gua̱a̱th tɔrɔ mɔ bɛ kulɛ wä ca̱a̱t kɛn ta̱a̱ ɛn te kɔn ɛn tamɛ kä South Sudan. Bi rɔ kulɛ wi̱i̱ a jiäk ji̱ raan ji̱n kä ruaar ji̱ ram la wut ɛ bi video rɛ guic bi ɛ guic mi ji̱n wut ɛ puc. Kɛn ci ji̱n wut. Inɔ. Wut ci sex organ kä ruaar la wut ɛn ɣöö bi gat dap mi cia tɔ̱ yɛn ciek. Ci jɛn bi rɔɔd cɔl i̱ ji̱n wut kɛ jɛ mɔ ɛn ɣöö ci mature di gat luaŋ dap bi rɔ i̱ cɔl i̱ wut. Ci jɛn. So wut tëë ti ŋuan. Ɛ la wut, ram mi ci Kuoth ŋun la ɣöö ri guic muɔ̱ɔ̱n diaal tekɛ tetkädɛ. Kä tin kɔ̱kiɛn tin dee am kä environment. So jɛn gaŋ population, gaŋ mɛn, gaŋ gat, gaŋ ram mi cia wut bat cɛ dɔŋ cɛ thil ability, gaŋ disable. Kä te rɔk in diaal ɛ wut te wi̱i̱ diɛn ɔ, kä ɛ wut te wi̱i̱ ley ni duaarɔ. Kɛ gaŋ luaŋ rɔ gaŋ. Yɔm bä kɔn kä ta̱a̱ cieŋ kä nath. Ɛn ɣöö ji̱n wut personally. Bɛ jɔɔc bä kä wun ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ji̱n wut kɛ ti bi la̱t. Inɔnɔ. Wut ciɛ gua̱l luɔm. Wut ciɛ gua̱l luɔm. Cɛ bi jiɛɛn kɛ piny la kuɔ raan lɛ wä jiök canɛ mɛ canɛ lɛl nɛnɛ, ŋak canɛ mɛ lɛl nɛnɛ. Kä cɛ rɛt ram mɛn la ŋa̱tdɛ. So ram mɔ mi lät i̱ jɛɛn ɛmɔ, ji̱ ram mi la jiɛɛn jäl kam nath bi jiɛɛn kɛ piny kɛ ɣöö duali. Lo̱k ɣöö bi ram mɔ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn cɛ lat i̱ jiɛɛk ci correct. Bi kulɛ jiɛɛn bi kulɛ wä la raan kɛ gek. So cäŋ gui̱i̱r rɔɔdu ji̱n wut kɛ ɣöö dieth gat ci ji̱n wut. Kɛ ɣöö mi ji̱n wut. Ɛŋu wi̱i̱ raan ŋɛrɔ? Wi̱i̱ jiɛɛn wi̱i̱ raan lat i̱ ŋak ɛmɛ lät inɛ mɛn. Inɔ. Mi ci raan mi jiɛk lat bi na in kam information kä cɛŋ kɛl wee päl bi jɔɔk puc ɛn kun a mop la ɛ köö cim nɛmɛ ci lat mi jiɛk. Ta̱a̱ köö dee lar göö ni ɣöö bi na kulɛ ben bɛ bi lar ji̱ nath. Kɛn ci jɛn bi ŋuɔk ɛ teny bi jiö ji̱n ɛmɛ lät ɛmɔ jiɛk. Cɛ gɔaa kun nɛy ti kɔ̱kiɛn ku kɛ embarrass ki yɛri tin kɔ̱kiɛn dee lat ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ mɛl läti kɛ interest du. So jɛn wut inɔ. Wut ram mi ci dee min surrender kä raan wëë ben nhiam wut mi jɛ bɛ ben nyuur i̱ cä dual i̱ teni te lɛni mɛn guic i̱ dee lat bath i̱ cuɔ̱ɔ̱n kɛn ni la̱a̱n lɛɛl ŋu. Kɛn ni kɛ jɛ dual kɛ jɛ la bɛ surrender nhiam ran mi wut mi jɛ. So wut cɛ surrender until death. La mi cɛ lar ɛn ɣöö nɛmɛ lo̱kɛ jɛ kä ŋäcɛ jɛ mi tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n cɛ bi surrender thi̱n kɛ ɣöö ti ram mi kɛ buɔ̱m mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ba dhil näk kɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nɔmɔ. So jɛn wut inɔ. Inɔnɔ. Wut ram mi dhɔl mi camɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ti diaal pinydɛ, ti gat pinydɛ, ti ciek pinydɛ, ti ram mi dee dit bä tekɛ pinydɛ kɛ jɛn tëë luaŋ kɛ ɣöö dee nɛy dee kɛ feed dee kɛ moc mi cam kɛn. So mɛn camɛ la puɔ̱nydɛ. Cɛ wut cɛ wi̱cdɛ bi bath cɛ ŋi̱eth bi bath. Ɛ bɛ wä kä mi cam kɛ ɛ kɛn nɛy tɔ kɛn kɛ ni mi̱th. So mi ku kɔn compare kɛ ta̱a̱ te kɔn tamɛ. Kä kɔn nuɔrɛ ɛn tamɛ dee lar ni wuni kɔn ti la wuni ti la dee rar cɔl wut dakɛ lɔŋ. Dakɛ. Mi wä kɔn kä kɔn wuni nɛy di surrender. Ci na surrender kä ja̱ŋ ɛn tamɛ. Nɛy di nyur Jubɛ gua̱a̱ mi nyur raan la nyur kɛ dup rɛw. Tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w puc cɛ mɛ canɛ ŋa̱c ɔ. Go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w kɛn ɣöö dɔ̱ dee raar jɛ kuäär. Even though nakä nɛy ti ca lɛ go̱r wa kuäär ba jɛ kä Salva Kiir kɛ ɣöö kuäär cɛ kä kɛ ci kɛn i̱ ca rɔ ni ɣöö kuäär cɛ community lɛ go̱r. I̱ bi te na ba i̱ kul ni ɣöö la kuäär. Kuäär cɛ ɣöö go̱r i̱ ɣöö mi ti kä mɛn interest lät Salva Kiir. So directly bi Salva Kiir bɛ i̱ cɔl wiɛ thɔɔt te ɣöö jiök ɛ parliament ram mɛ mi dee nhɔk kiɛ dee lo̱k bɛ la̱t ni ji̱ thi̱n kɛ degree. La kuäär ca mi wa go̱r ɛ Salva Kiir kua interest ɛ qualify. So nɛy tɔ̱ group mɔ jaathin mɛn go̱o̱r kuäär. Cɛ kuäär kulɛ mat kɛ go̱r yio̱o̱ni kɛ cɛ go̱r kuäär mi dee ruic kɛ mi go̱r ni nɛy dee ruac. Ci na dee lɛ nhɔk ba näk. Di ŋa̱c ni ɣän population kɛ li̱w ma la duŋ country ka la safe kɛ go̱o̱r ni ɣä bikɛ ruac ɛn gua̱a̱ ba ɣä ka̱m i̱ Salva Kiir. So kɛn ɛ tɔ̱ go̱o̱r kɛn kuäär kɛ bi raan rɔɔdɛ wä jiäk mi̱eth mi bɛ wä cam thi̱n. Inɔnɔ. Jathin ɛ group mɔ. Group kɛl cɛ surrender. La gui̱i̱r raan ɛ yɔ wee Salva Kiir wä gak kiɛ wee jiɛɛn kä Salva Kiir. Dɔ̱ ba nɛy ti dɔɔr cɛŋ kɛl ba wä däk ko̱r ba wä käp. Ba bä näk kiɛ ba bä ni yɛn kɛ lat i̱ ci kɛn nɛn mɛ jian kɛ na wä jɛn. Thilɛ gua̱c cuŋ ɣän raar kä Jubɛ. Nɛy ti cikɛ ril bi̱i̱th cikɛ wuni. Cikɛ wuni. Ala nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛy ti diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee mat kɛn kɛn guɔ̱rɔm da̱r ɔ tɔ̱ tin te raar. So kɛ nɛy ti kul te wi̱i̱ni. Tin te wi̱i̱ni te ni wi̱i̱ni ɣɔɔk kɛ kɔn kɛɛl. Ku raan la ruac kɛ gat gua̱n in thɔ̱ŋ gat guur mi ci dual mi ci surrender dɔ̱ go̱o̱n ni yio̱w kɛn ɣöö dɔ̱ cɛ dual thilɛ gua̱a̱ bikɛ raar Jubɛ. Bɛ kul tekɛ ɣöö rɔ kua̱r rial kä köö ba päl. Ɛ na nak ni te raar i̱ gua̱a̱ mi bɛ i̱ kul a yɔt rɛ kɛ dee wec. Bɛ i̱ kul a jiök ŋu lɛɛr ku interest dɛ kä Jubɛ ku ilɛ play wi̱c thɔŋ mi. So ji̱n gua̱n luɔm ci ji̱n wut. Kö ci lɛr ji̱ wec i̱ yɛn ɛn raan kum, an tämɛ cɔ cɛn bi jal yɛ kɛɛl mi mo̱o̱ yɛn ko̱r banɛ yiëth tuɔɔk jɛ. Mi kɛ yɛn nɛy wi̱c yiëth kɛ kum ja̱a̱ni tuɔɔk jɛ. Mɔ ɛ kɛ tuŋ. Ku la wi̱i̱ a yɔr dɔɔr bi ku lɛ ben jiɛ nath. So ci ji̱n wut. Ci ji̱n wut. Ji̱n gua̱n luɔm. Ci mɛn cä lat jɛ mɛn daan kä nɛy tɔ̱ cikɛ wuni. Mi wä kɔn ben kä South Sudan, la nɛy ti ŋuan politician, ŋuan la rɔ cɔl politician kä South Sudan cikɛ fail. Cikɛ fail. Mɛn cikɛ fail kɛ ɣöö wec thilɛ constitution. Kä wec mi ŋuan politician ɛn mɛ nɛ diaal kɛ dieny diaal ɛ kɔn kɛ rɔ lɛl kɛ politician gua̱th kui̱ raan definition politic. So mi cikɛ wec mi ŋuan politician kɛ la jɔɔc ɛ mɛn human right bɛ dee respect. Kɛ politic ɛ ɣöö bi rɔ dhil defend ŋäc ta̱a̱ dee rɔ defend kɛ politically. Inɔ. Politic bä, ɛ la politician ni ŋuan kɛ nɛy ti ŋäc cuŋkiɛn. Any politician ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdi. Ɛ jɛn ku la tëëk kä politic ɛ jɛ mɔ kä bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ, kɛ go̱r ɔ bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ play, ba free kä country. Kä bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p kä dee te mi dee lat nhiam nath kiɛ dee te mi dee lat. Bɛ go̱r bä da the best model kä nɛy ti jɔc. Kä figure ti jɔc. So jɛn politician nɔ. Thilɛ politician mi dee ben la bɛ nyuur piny ran i̱ kuɛ humiliate. Kä cɔɔr ɔ politician. So ma lat kɛ nɛ kɔn ti, kɛn kɛ politician kä wä kä lim ni wä ber nɛ wä kä humiliation. Mi bi tëkdɛ cak ti thin, bi te ni humiliation thin in different ways. So ci nɛ care. Simply tëkda kɛn kuɛn cam nɛ. Mi tekɛ thin, thil nɛ riɛk kä tha̱a̱ŋ cuŋ ti̱ti̱. Cɛn ci nɛ go̱r ɛn ɣöö bi nɛ di bi jɔɔc, ci nɛ go̱r ɛn ɣöö whatever. Thilɛ mi go̱r nɛ dee nɛ lar South Sudan mi riar, mi dee raan te responsibility kä nɛ mi, ani mi ci lar ji̱n. Inɔ. South Sudan lɛ na kɛ rule of man. Kä ram lɛ na kɛ ŋi̱ethɛ Salva Kiir Mayardit kä ruaadɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ ti tɔt ti la family bä kä jɛ. Nɛy tɔ̱ yɔ mi ca kulɛ advice ca nööŋ dee wec ɛ nɛy te dee wec kä jɛ ti la ciɛ man tin te dee wec ɣɔɔk. Mi ca jiöl la ni ɛn bɛ country bɛ nɔmɔ jɛn bi kulɛ decision ɛn bɛ kulɛ bɛ la lät ɔ. So kɛn decision tɔ̱tɔ̱ kɛ nööŋ kä village level, nööŋ kɛ nɛy ti dɔ̱ psychologically cikɛ perfect. Nööŋ kɛ nɛy ti uneducated people ti kɛn gɔ̱a̱r. So kɛ influence tɔ̱tɔ̱ yɔ nööŋ dee jɛ kä country level, kä country guamɛ. Ɛn kumɛ wec mi di̱i̱t mi ɛn nɔmɔ mi rɛk. So lɛt kɛ la rɛɛk la lɛt kɛ ti ca gɔ̱r. So bi ben guɛl ɛ constitution. Kɛn kun al nɛk tɔ̱ wal kɛ kɛn jɔɔc jɔɔc mi kɛn Salva Kiir mi kɛn jiɛn wi̱i̱ kɔam. Ci wec rɔɔdɛ bi liŋ. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn nyoth ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ ɣa̱a̱lɛ. Ɛ jɛn ku ja̱a̱ŋ lɛ moc kɛ ɣɛɛlɔ bi raan nɛn mi gɔ̱a̱r bat köö liŋ ɛn köö ben ruac wec mi mɛ ca wä lat gua̱a̱ ɣɔɔk ba bɛ lat ɛn ɛmɛ lät ni lat gua̱a̱ kä parliament kiɛ gua̱a̱r mɛ ti thi̱n i̱. Bɛ bɛ la lät ba ben ŋic ɛn ɛ dial ɛn ɣöö nɛmɛ ca dee lat ram educated bi na ga̱a̱c bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca car ɛmɔ ca ŋic ɛn ɣöö ca dee lat ram educated. But source wi̱nith ci jɛ ram mɔ mɛ tekɛ maktaba mɛn la duɔl lät. Source beni dee wec ku kɔ kualɛ ben ŋic ɛn ɛmɛ ca dee la ram educated köö lät ni ram kɛn gɔ̱a̱r a puc ni wi̱c bɛ kulɛ wä lath wi̱i̱ ram te rɛɛk i̱ wä lät ni lät köö kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ raan bi gak ɛn ɛmɛ gua̱cɛ kɛ ŋuɔ̱t tin wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn köö ci kɔn culture. Nɛn ti kɔ̱ŋ ci kɔn bi ignore kä ci kɔn culture duŋ mɛn lät kɛ country in diaal bä la ta̱a̱ lät kɛ system lät kɛ country in diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn bi ignore kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ti thil history mëëdan mi ŋa̱c kɛ kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ti kɔn buɔ̱m te kɔn thilɛ kɔn resistant. Ci kɔn resistant bi ben jek cɔt kɛ nɛy ti mi gɛɛr kɔn. I̱ ku kɔn country ku kɔn lɛ la ɣöö culture kɛ liw ba lat kɔn. So cɛ bi gɔaa, cɛ bi gɔaa kä country, cɛ bi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ci kärɛ bi gak ba lat ni mi ca lar ŋakɔ. Kua gök kɛ göökiɛn cɛ te ni te kä ŋa̱t te wi̱c. Kɛ ram mi di̱i̱t mi diɛɛt diɛn te dee weny thɔŋ ba bi lath ni lat in guam kä kui̱cɛ mɛn latdɛ ŋäc ni mɛn latdɛ kɛ kui̱ ja̱a̱n ban mɛn dee dee bi lat kɛ kui̱ nɛn te jiɛn ŋuan jiɛn bäkɛl in kɔ̱kiɛn wi̱cdɛ diɔ̱k. Döri cɛ ŋäc. Inɔn kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kulɛ contradict tɔ kɛ constitution duŋ country kɛ dan. Inɔ mi ku kɔn wä kɛ ɛn solution da̱a̱ŋu. So solution ci yɛn gal ti la ruac. Tin politician nuɛr in kulɛ tekɛ wä ku yɛlɛ mobilize ni na pal ko̱ri yɛn nakä. So ci jɛ la solution. Ala pɛl ko̱r näk yɛn ro̱o̱dun panykun mi la na lät yɛn ni ciaŋ kɛ video ni ŋuan. Ko̱r mi wa pälɛ nɛy ti ba yɛ näk. Cia bi mɛn kään. Tɛ mɛn tëëk yɛ a ko̱r te raar i̱. Mɛn jak i̱ ja bia te yio̱w a ko̱r te raar i̱. So kärɛ wä tɔ̱ mi wä ko̱r thil bi thil. Bi yio̱w thil. Kä thil yio̱w ni ko̱ gɔaa bat mɛn i̱ lia̱a̱ bä te thi̱n mi di̱i̱t. Kä yɛ kɛ ɣöö bɛ jɔɔc ni ɣöö in a surrender already. Bi kɛn yɔak muɔ̱ɔ̱n raan kä nɛy ti guic kɛn kä yɛ dee dɔ̱r dee raan kɔm lɔ go̱o̱r run dee raan lɔ go̱o̱r dee raan ŋul cap lat dee na mobilize. So ba yɛ näk thil election in bia cop kɛ 2026. Dee yɛ näk. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ tëë thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö tëëkɛ mi ca lat ɛ wut i̱ cɔal Nasin Oyet. Kɛ deputy commander in chief kä SPLM-IO. So mɛn cɛ lat ɛn ca agree kɛ jɛ kɛ cɛ lat ɛn ɣöö mal a la revitalized peace agreement mi a sign kɛ 2018. Cɛ dak wala 16 cɛ dak. Inɔ. Ci nɛ bi te thi̱n kɔn jay ɣöö yes, of course. Ɛn revitalized peace agreement ca luth a ji̱ SPLM-IG. Ca luth ala jɛn kɛ ŋa̱c jɛ subject ci raan. Ɛ ŋa̱t ɛ mi, I mean, ɛ paper mi a sign ɛ baŋ ala statement ci raan puɔ̱nydɛ cɛ ruac ɛn puɔ̱ny agreement mi a lat cɛ dee ruac ala puɔ̱nydɛ. Ba kulɛ nööŋ ni raan bɛ kulɛ kuën naan mɛ a ca dak. So Salva Kiir cɛ lath piny table kä. I̱ yɔn cɛ ŋa̱c ca boŋ. Bɛ wee cɛ ko̱r päl. Gua̱n kä mal ëëdan ëë ca lat i̱ cɛ nhɔk i̱ yɔn cɛ ŋa̱c cɛ raar jiɛ jɔɔt bɛ ko̱r nyɔk loc thi̱n. So nɔmɔ jɔɔc ɛ dee dhil lat ɛ gɔaa wee ca mal ca la go̱r. Ɛ nyɔk kä nɛy tëë kɔn i̱ lat mal ji̱ Africa Union tëë lɛɛr ɣöö ci mal lat tëë kɛ revitalized peace mi kɛnɛ lɛl. Mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Salva Kiir buɔ̱m cikɛ disappear. La kɛn bɛ jiɛ ɛ Gat Macar ba pen ɣä thil action kɛn kɛn. So nɔmɔ puc mi wä na kä thuɔ̱k, nɛy ti ŋuan dee dhil tek ɣöö ca dee lɛ nhɔk. Ɛn ɣöö latkɛ mal. Mal bɛ ku te thi̱n ni ŋɛn ta̱a̱ yiëëth na jɛ mɔ na yiëëth kɛ jɛn Salva Kiir Mayardit. Bɛ gua̱a̱n bi na cuɔth thi̱n bɛ lar jɛ nikɛ thuɔ̱kdɛ. Ca bi lat nɛ ti revitalized peace mi lɛl respect. Dɔ̱ bɛ respect ni ko̱r kɛ go̱o̱r ni ko̱r in Salva Kiir. Kä Salva Kiir kui̱ jɛ nɛmɛ mi gɔaa lat jɛ mëëdan nɛy ti gɔw cärkiɛn ku bi country by step by stable. Ci na bi lɛ li̱w bi lia̱a̱ bɛ ceasefire. Bi na lɛɛl ci na bi lɛ li̱w ma ci na bi lɛ näk. Bi ko̱r bɛ cuɔ̱ŋ. So dee kul tëë gua̱a̱th mi lat kɛ ŋɔak ɛ mɛ̈ɛ̈th ëë cic kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔaa mi thil lia̱a̱ mɛm dee na cop kä conclusion ɔ ba conclude di. Inɔnɔ lo̱kɛ jɛ. Go̱o̱ri a te ni lia̱a̱ thi̱n ciaŋ bɛ na joc kɛ ko̱r. So kɛ go̱o̱ri jɛ ɛ cuɔ̱ŋ ni wä dee Nasir Oyet dee a dhil lar ni wä ci ca ci nɛy jiɛɛn kä revitalized peace agreement ci nɛy lo̱k. Inɔnɔ ko̱ cɛ collapse already. Mi kɔn ko̱ lar jɛ Gat Macar cɛ woc ɛ kac. Gat Macar dee luaŋ wi̱c di mi jɛn tekɛ ca in diaal kɛc kɛn ka̱ny ni kɛn ja̱a̱ŋ ba nɛmɛ wä lɛl nɛ ba lar te nɛmɛ ni la cärkɛ gaar tiɛni. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ lɛt. Cikɛ lɛt ala Nuäärä mi bumkɛ dee kɛn luaŋ lar ni ɣöö ca Riɛk Macar luk kä dee Riɛk Macar dee dhil ka̱m raar buɔ̱m ni ji̱ sɛ jiɛn diɛn ɛmɔ dee lɔyɛr dee kɛn lar kɛn ja̱ŋ naŋ yɛ mi jɛn nyieny kɛ na mi wa la̱t ni ɛ puc ci mɛ la̱t jɛ mɛ. Inɔ ɛ kac kɛ jɔɔc ɛ thilɛ constitution. Thilɛ constitution ŋa ba ku nööŋ constitution South Sudan bɛ la lät thilɛ jɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi gɔaa kɛ ram raan bä. Malɛ. Thilɛ ram bi constitution bɛ la lät. Constitution i̱ kɛn tɔ̱w ni piny table kä ɛn peace agreement, revitalized peace agreement ya tɔ̱w piny table i̱ kɛ ruac thi̱n. Ɛn ku kɛn lɛ wi̱i̱ a nööŋ yɔl a tuul bi kɛn bi nyuɔ̱th na jɛn ɛ a lath kɛ lät yɔn i̱ kɛn ŋa̱c ci duɔ̱ɔ̱r bɛc. Yɔn ci kɔn ci luɔ̱n Nuäär lo̱c nyuur ba nyɔk tɔ̱ ba na nyɔk näk. So nɔmɔ mi dee dɔl ɛ gua̱a̱ lat kɛn thi̱n. Nathaniel Oyet, so tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bä tin jɛr lat kä IO. Thilɛ mi bia surrender kɛ jɛ. La ti bay lat kɛ jiäk kɛ ciaŋ kɛl ti bi tuɔɔk kä cia ŋa̱c in tam kɛ la wee makä ni yɛ kɛn IO min jiɛn bɛ SPLM IG bɛ mak gua̱a̱r mi tëë thi̱n. La jiɛn ni kɛn ji̱ IG bikɛ ji̱ SPLM IO mak guänh kiɛn i̱ kɔn i̱ tekɛ thi̱n. Ɛ kɛn tuɔɔk mac kɛ yat kɛ kɛn ŋot thi̱n ɛmɛ tɛl a kɛn wee a mɛk ni yɛ. Kɛ nɔnɔ bia rɔ dhil defend kä mi te yɛn kɛ force bia wee forward. Inɔ ti ŋuan ti bia threat ti bi kɛn lath la kɛl ti bi kɛn ya gaŋ kɛ. Bi kɛn a ti yɛn wä mi wä yɛn wä ben thiakä bi nɛy tin tekä thiec ba lɛl nɛnɛ. Kɛ wä bia kulɛ jɔ̱ŋ nɔmɔ thilɛ jɛ cia bia muc ni kɛ deaf ear cia bi liŋ. Kɛ wä na ci kɛn kɛ lony ci kɛn lɔcdiɛn go̱r. Ɛ mi go̱r ɛ näk kɛn kɛ ba lɔ col kɛ wä ba na jɛ kɛ gua̱a̱ ba rɛk dak thi̱n. Inɔ nyɔk mi wä kɛn näk ni international tɔ thilɛ ka gua̱a̱ bi kɛn asylum jek thi̱n kɛ wä ram mi näk ram mi politician i̱ kɛ wä tekɛ kä ŋa̱t kä opposite party kä lɛt ti jiäk thilɛ development nyuuth kɛ wä rɔ lɔ kuɔk wi̱i̱ kɔam kɛ cuäär. So ba käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wä kɛn kɛ wä näk gua̱a̱ bikɛ rɔ bar thi̱n ba wä käp ba nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba bi luk ba näk the same thing din cieŋ kɛn la̱t bi kɛn jiäk ɛn ja̱a̱ŋ bɛcdi. Ba käp kɛn wä ti ji̱ wec bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ nuäärä kɛ joc ba wä jek ba kɛ näk ɛ dee jɛ bo̱r ca wä pal kɛn jay wä kɛ wä cikɛ na näk. Ti politician ti kɛ. Inɔ nɔmɔ ɛ kac. Gat Macar kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy ti wänä kuɔ̱r tin ca yiɛn ci kɛn kɛn i̱ kɛ ɣöö päl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ. Kɛ ɣöö kap ɣöö duŋ politics kä thɛɛr mi jiääk i̱ kɛn la̱t ŋa̱c jɛ cakɛ ni kɛ kɛ. Ci kɛn kɛ dee näk bi kɛn ka nööŋ nhial mi kɛn ŋa̱c cia i̱ ɣöö dee succeed bi kɛn wen ɛmɛ tëënɛ mi wä yɛn ɔ tëënɛ bi nɛy nɛmɛ lɛl ni. But cia bi nhɔk bia nyɔk ni jäl nhiam yɛn dee jɛ bo̱r ka i̱ ɣöö kɛɛl. Inɔ bia nyɔk ni jäl nhiam cia bi surrender kɛ jɛ. Bi kɛn a lar ɛn ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r dee thia̱k bi kɛn wee ba mal ba nööŋ ba lat cia bi nhɔk bä. Thilɛ mal lɛ lat. Kɛ ɣöö mal ci gua̱a̱r dee wä. Inɔnɔ mal ca baŋ kä Salva Kiir Mayardit cɛ lɛ lät. Inɔ thilɛ mi ba lɛl mɛn mi ci 2026 ben la lat kɛn election. Mëëdan nɔmɔ lät kɛn mëëdan kɛ 2016 kɛ Taban Dɛŋ. So lät kɛn ni kɛ ɣöö ba mal ba däk. Taban ɛn ɣöö ba ɣöö ba däk piny a bi ji̱ kɛ diaal bikɛ thia̱a̱c ti ɛ puɔ̱nydɛ. A jɛn the first person ɛ kɔn thiath kä ji̱ IO. Kä jɛ ram ɛ nhiam ɛ go̱o̱rɛ dee Riɛk Macar näk la jɛn, a jɛn cär kɛ ɣöö dee Riɛk näk. I̱ kɛ dee a kuäär kurɛ jek. Mɛni in tɛmɛ ku jal ɔ ca lɛ nɛn la ɣöö kuäär mi di̱i̱t mi dee lath gua̱a̱ Bol Mel. So dal jɛ lɔŋ nuäär ti ŋuan kä jɛn puɔ̱ny mi la cɛrɛ dee ŋa̱c jɛn ɣöö lat ni baŋ. Kɛ ɣöö cɛ ɣɔn kɛ ɣöö dee Riɛk näk. Mëë ca Riɛk joc thim ya lɔ ka̱m ka̱n lɔ lath gua̱a̱ Riɛkä. Mɛ ca Riɛk cɛ lɛ ɣɔn tämɛ ca Riɛk nyɔk yieen ka̱n lɔ lɛ la first vice president ka IG kɛ ɣöö cɛ kɛ ɣöö ka SPLM IG ca nyɔk ni lath kä vice president mi nan kɛ parliament. So kä tɔ̱tɔ̱ in diaal mi ram mi jɛn kual lar kɛ na cɔl kɛ rɔ politician kä ci politician ram mi tekɛ politic mi ŋäc mi lɛni politic so ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Thilɛ politician mi dia slave mi dee in slave raan. La lɛl jɛ la kuany ci politic dunia in dan in slavery ci rɔ in slave kärɔ ci rɔ lɛl la kuany. Mɛ ku te tuɔɔpɔ lo̱k ku kɛn a tuil i̱ köö ba kulɛ moc yio̱w i̱ cua köö tɛr kä lät kɛn ka̱a̱cni ni kueth kɛn a ji̱ social media kɛn nɛy ni dee kueth ni pa̱nykiɛn kä dee kueth kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee kueth kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gaŋ rɔɔdɛ mi bä raan la näk ɛ jiɛ la cɛ ruac lo̱k. Ci rɔ dee pal wä näk ɛ jiɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Dee ji̱ la wä näk ɛ la wëë tiam ni ji̱ dee rɔ moc duɔ̱ɔ̱r mi gaŋ rɔɔdu jɛ. Inɔ kɛ jɛn ku nuäärɛ lat nuäärɛ lat kɛn self defense. Kɛ ci dee rial kɛ bɛ na näk kä Junub Sudan kɛ order Salva Kiir. La ka jɛ gɔaa bi wä. Inɔ mi wä kɔn kä South Sudan cɛ fail mɛ laarɛ politician South Sudan cikɛ fail, cikɛ fail. Cikɛ fail. Kä dec bä ɛn te kä front bä cɛ thil luɔt cikɛ a nɛy ti lɛt kä ciekɛ disable in their mind kɛn ku kɛn tɛɛr in tribalist things cɛ ja̱a̱ŋ. Cɛn dee lar tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛɛr kɛn kumdiɛn kɛn dɔ̱ bikɛ temi bi kɛn jiäkni wa̱a̱lɛ kɛ ɣöö mundiɛn. Inɔ but dörä kɔ̱kiɛn tin jɛn bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k tin te ji̱ kumɛ kä wut i̱ yal i̱ Salva Kiir Mayardit cikɛ dɔ̱r. Cikɛ kɛn kuany ni tɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä ŋa̱t kä Pagak kuany kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ ku kɛn lɛ wi̱i̱ a käk bikɛ border ku lɛ ŋok kɛ biɛny ti ci kɛn moc ni ɣöö rugani. Kɛ ɣöö thilɛ biɛny ni gɔw ti thilɛ gua̱c jiɛk yio̱w thi̱n kɔk kɛn biɛny kɛn kak ɛn dee bä kɛn wal bi rɔ köc mi te rugani kɛ ɣöö dee jal kɛ kak bi rɔ moc ŋa̱t bi kulɛ wä kulɛ ɣa̱c kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ram mi dec bi kulɛ wä kak kuäär gäŋ. Bi rɔ kulɛ wä köŋ nup kulɛ ben thal kä Pagak kulɛ cam tha̱a̱ŋdiɛn pur ci duundiɛn a puɔr rɛm i̱ ɣöl te thi̱n pur kɛ kak. Ala kɛ farmer. Nɔmɔ dee cɔl ɛ dic thilɛ luɔt dic mi baŋ. Ɛn tɛk ɛn tɔt jiɛ ɣä Pagak mɛn kulɛ bɛ rɛc kä Ethiopia camɛ kɛ nɛy ti kua̱r ɛn tɔt te thi̱n. Kä ŋuɔt bä naŋ duɔ̱ɔ̱r bä wen kä Salva Kiir Mayardit. So ciɛ kum kä ji̱ Uganda ti kɛ raan kɛ yio̱w diaal kɛ cäŋ kɛl ti wa nööŋ ni ro̱o̱liɛn mi dee kɛn te ro̱o̱liɛn. So kä nɛy ti duŋ nɛy ti pɛl mɛn kual lar ŋi̱dhiɛn tëëkɛ diw kɛn dee ni te piny Salva Kiir dee kɛ dee pal. Kɔn Salva Kiir kɔ cɛ kɔn no̱o̱ŋ nɛy ti bɛ mɔ yio̱w gul yio̱w te thi̱n pen nɛy ti dee nɛy ti ya pen yio̱w dee kɛ nyuur dee nɛy ti ca kɔn no̱o̱ŋ tɔ yio̱w dee kɛ ku lät dee yiëth kɛ rebel. Inɔ. But kɔ ti ŋi̱dhiɛn kɛ diw kɛ nɛy ti ca lɛl cɛ miac cɛ kɔn tuɔɔk ni la cuan ni kɔaŋ jɛn Salva Kiir Mayardit bɛ no̱o̱ŋ Pagak kä dee ni kɛn ku kɔaŋ kɛn ku la mi̱dhiɛn cam kɛn mɔ. Ca ŋa̱c ni kɛ nɛy ti drug abuser. Simply ɣöö ŋäc kɛn ɣöö dee raan ma yɔr di. But ŋi̱dhiɛn thilɛ mi car kɛn. Kɔn dee wi̱i̱ thi̱n kɛ dup rɛw jɛn ɛn dee wi̱i̱ thi̱n ni kɛ ɣöö ci lät diaal ci kɛn dhal bi cu tekɛ wi̱i̱ tëkdu. Bi kulɛ thop la jɛ la service mi bi survive kɛ jɛ. Kɛ i̱ tëkdu thop ba gɔl ba i̱ dhil ta̱th cieŋ. Mi gɔaa ba cieŋ ba tɛth gɔaa bi gaat ku kɛn ciekdu bikɛ te thi̱n. Bi dhil tekɛ yio̱w ti cam gaat ɣän ciekdu yio̱w bät jɛn mi gɔaa pa̱ny mi ŋäc mi tilkɛ. Duel gɔɔdiɛn a free, duel waliɛn a free. Kä dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Inɔ. Kä ŋi̱i̱c jɛ mi wi̱i̱ li̱w ko̱o̱r. Ba gaatku ba lɔ kam your insurance. So yio̱w ti ŋuan ti ci thiak. Kä nɛy tin tɛmɛ kua̱r näk ɛn tamɛ tëë ram mi tëë garam muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ jɛ ni gaatkiɛn tekɛ duel gɔ̱rä nɛy kɛn dee ni tin kun thil guɔ̱r. Thilɛ garam ti duel gɔ̱rä kɛn li̱w ni pa̱nykiɛn kɛ buɔth ni kä front line. Thilɛ mɛn cam kɛn mɛn kua̱r tɛk ɛn dee diec ku cam tëë ko̱o̱r ku kɛl cam ni ɣöö mi cikɛ wec kul däk bi ɛ kuak ti kɛn däk wi̱i̱ ɣɔk kɛn tini kɛn jek kɛn bɛl bi kɛn kulɛ pɛc la cam kɛn. Ci mëë däk kɛn wi̱c duɔ̱k mɔ lo̱l nyaŋni ku kɛn la wi̱i̱ a nööŋni bɛl al ba kulɛ nööŋ Pagak kɛn i̱ kual cam kɛn kɛn i̱ mac wut. So nɔmɔ dee cɔl i̱ dic mi tekɛ operation mi dec country kɛ ku lɛ lɛt ala lɛt in dee ku lat rebel ko rebel ŋot kɛn ɛ system kɛn ɛ ni jek. Ɛ kɛn kual lat ɔ dec mi la mɛn kulɛ te rɛc ɛmɔ la wa kum. So nɛy te thi̱n kɛ nɛy ti ŋi̱thkiɛn cikɛ tekɛ diw. Kä nɛy ti support te gaar yal Salva Kiir bä cɛ mëë cä lat yɛ kɛ video pan kɛ nɛy ti ŋi̱thdiɛn kɛ diw bä. Kɛ ji̱ raan mi ku raan support ram mi jiɛk jɔɔc jɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n support te jiɛk ji̱n lɔ̱ŋ kɛ ram mi la nɛy ti te lan a guic jiɛk ni kɛn lɔ̱ŋ kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ mɛ ci kɛn nɛn jiɛk Salva Kiir ɣöö mɛ kɛn bä jiɛk kɛ more than. Jɛn ku kɛn lɛ guic Salva Kiir gɔaa. Tin lɛ tɛ gɔaa wä. Inɔ. Cikɛ political cikɛ stuck. Cäŋ bi raan la cɔɔl ɛn PhD ɛn ŋuɔ la bɛ ruac ciɛ dɔ̱ŋ ŋäc jɛ cɛ gɔ̱a̱r. Ala gɔ̱a̱r thilɛ mi woc kä human kä ŋa̱t kä natural behavior. Kiɛ natural behavior puc. Inɔ. Ala wisdom and nature, natural. Kualɛ ben rep kɛ ni kɛ knowledge. So jɔc ɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi ci ji̱n wise, mi ci pɛl ni wän kä ŋiɛthu. Ɛ cäŋ ci gɔ̱a̱r ca i̱ naŋ ni kä ŋu, cia scientist dee ŋuɔ̱t ji̱n dɔ̱a̱r duun ɣöö di mɛn, di lat has scientist. Kɛ ta̱a̱n ca i̱ ŋiɛc jɛ di lat ni, but di a dɔ̱a̱r. Inɔ ram mi creative kɛɛliw ɛn ta̱mɛ, ɛ jɛn go̱o̱rɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ca go̱o̱rɛ ɣöö ti kɛ good educational background, kä creativity bee kɛ wisdom. Kä nɛy ti thil mi bi kɛn create bi na luäk ɛn kɛɛl kɛ dɔaar ni wal, ciɛŋädiɛn. But ciɛ gɔ̱a̱r, tekɛ kɛ PhD, tekɛ kɛ master, tekɛ degree ni. Kɛ kɛn cikɛ tekɛ politic bä gua̱a̱ bɛr tekɛ seniority kä politic. Kɛ ta̱a̱ kä kukɛ lɛ nyuur la ŋa̱t la symbol ti cɛ kɛ sanam la te kä ŋa̱t scripture ti la thuɔ̱rkɛ la na ba lath la stone. Inɔ bi nyuur kɛ gua̱a̱ bɛr gua̱a̱ thim lätdi bi rɔ cɔl i̱ an politician kɛ te run la ku ka̱n time ti tekɛ maktab ni. But thilɛ ti lat ti gɔw ti dee na luäk political. Kä kɛn thilɛ experience mi ci gulɛ experience bä kä tin lätdi. Dun nyuur baŋ la symbol. La wee a tha̱a̱c ni yio̱w bi luc dhɔru kui̱c mɛn lɛ rɔɔd. Jɛn kul tekɛ kual wec ɛ kɔm ni mɔ. Wa lath ɛ kɔm ni symbol nyuɔn nyuɔn thil luɔ̱ɔ̱n thil ti lat kɛ thi̱n. Kä lɛl ɛ tha̱a̱ŋdiɛn la assistant ni bi raan ci wee ca lɛt assistant ɛ lɛt nɛ diaal dee ka assistant nɛy di kula la̱t in kula officer ku la kɛn ja̱a̱ŋ ba raan kul lɛl yɔm ya i̱ nööŋ cɛ mëë cikɛ wä luc nööŋ mɛ ku tɛɛr rɔ näk kɛ yɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Nööŋ ni la assistant. Ala ci jɛ la chief of staff assistant mi ala moc rɔk rɔk bä chief of staff for defense, assistant chief of staff for disarmament. Ci raan maktab kä. Ɛ jɛ näk tɛ̈r ɛ jɛ la kɛn köök i̱ cikɛ kuäär jɛk. Cɛ nuɔ̱ɔ̱rä dee. So kɛn tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn dee lat yɛ cäŋ walɛ kä ɣöö yɛn. Cuanɛ give up. Kä cuanɛ ruacnɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ cuanɛ guic dɔ̱k kɛ politician thuɔ̱k. So kɛ poor politician ti ci rɔ lɛ la slave kä ja̱ŋ. Duŋni ɣöö cɛ bi tuɔɔk ni ɣöö bi nuäärɛ kɔ̱kiɛn bika slave. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö wut jɛn cä lat yɛ mɛndan wut ram mi Ram mi radical mi lat cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ lɛ raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ram mi ko̱r raan ko̱r rɛk ram lät mi jiɛk bɛ latdɛ. Ɛn ɣöö nɛ lätdɛ mëë jiɛk. Ɛnɔ wut ram mi ci jiɛn kɛ piny bɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Wen ɛ kɔn in te kä Ethiopia mi la jiɛn bi bär wi̱c jiö te nɛ mɛn kɛ piny ci bi lat nɛ gua̱a̱r dol kɛ kä ma direct. So ci ji̱n wut ji̱n ram baŋ. Ci ji̱n wut. Ci ji̱n wut mi lar ɛ ji̱ ram baŋ jɛ ci ji̱n wut kä jɛn ɔ ci ji̱n ciek kɛ ci dee tɔ̱ yɛ wut ɛ ben i̱ da̱p gat. Da̱p gat. Kä ci requirement tin dee wut kɛ lat kä ta̱a̱ cieŋ ɛ nath cikɛ luäŋ kä socialization. So ti dɛr ti kam wuni kɛn mɛn. Ɛ ji̱ ram baŋ. Kɛ ci ji̱n ciek ci ji̱n wut. Ci raan baŋ. Inɔnɔ kɛ behavior mɛn cieŋ ji̱ duni ɣöö kɛ daap gat kä ciek ɛ ji̱n wut kä ciek. Bat yɔ kä wuni ji̱ wuni ci ji̱n wut. Wuni kɛ nɛy la thuɔ̱k. Wuni kɛ nɛy ti la raan duɔ̱ɔ̱r mi jiɛk lat ba lat di te puɔ̱ny thi̱n. Wuni kɛ nɛy ti ci raan dee surrender nhiam ran mɛ dɔŋ nhiam wut mi jɛ. Mi ci wut i̱ ji̱ mi cɛ power yɛ tiam bi cu jiök nɛ nak bɛ i̱ nak. Inɔ ci bi surrender. Kɛn cɛ guic ɛn ɣöö cɛ i̱ dee nak kä ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛɛŋ kɛn dee duɔ̱ɔ̱r lɔ jek bɛ i̱ cu päl ɛ jɛn. Lar jɛn. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ. Wut bä ram mi dhɔl kuan mi ci na dee kɔk kɛ kui̱ kuan ki ci lɔc dee kö ɛn nhök kuan jɛn kut lɛ te ɣöö kɔk gar na wal. Yɔ mi ɛ moc yio̱w ti ŋuan bi car ɛn ɣöö gɔaa. Mi ca kamɛ yio̱w ti dee kɛn nɛmɛ luaŋ ɛn ɛ yäŋ ba nar ɛ näk ci bi lɛ diɛɛr kui̱ ŋa̱n. Ci bi lɛ car ɛ näk nath bi car in pek yio̱w ni ya kam i̱ gɔw ɛ. Inɔ nɛ tɔ̱ kɛn kuan naŋ kɛ nɔmɔ so cikɛ wuni. Kɛ wut ci ram mi nhɔk kuan ram mi kulɛ lan kuan bɛ lɛt kä nɛy ti kɔ̱kiɛn mɛn te gat kɛn ciek kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ wut di̱i̱t disable. Bɛ kulɛ wä mi̱th at last. Inɔnɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee lat yɛ mɔ walɛ thilɛ mi di̱i̱t bä lat ɣöö banɛ lɛ jiɛk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Bye bye, canɛ rɔ com.